Ndavuze ngo sohoka hano. Ntabwo sohoka. Ndavuze ngo sohoka hano. Uyu mugabo arankingiranye koko. Ahangaha ukinze ntabwo agira ubukunzi. Abona ibintu ankoreye koko. Araje ambone. Ngaruke hano. Ikintu twagifasheho umwanzuro. Ariko twabiganira. Ndazamo. Sohoka hano. Sohoka vuba. Sohoka we. Sohoka. Bakigoryo. Uramba amafaranga ndatsindira. Ari ndaki. Yesu kapfu. Ndandaza nakira mu rugo rwanjye. Ruwaye wundi wowe. Akukicu n'icyaye. Ndi kubona ibipangu bibiri ntabwo ndi kumenya umuryango n'ubuye niye. Tubwara uri mu biki? Hari utuntu ndimo hariya mu gikari. Ndumva hari umuntu uri gukomanga. Genda urebe uwo ari we. Bite basore? Mwiriwe gute se? Wane neza. Mwiriwe neza. Wane. Wabonye akazi urumva? Kandi kari nk'akantu. Ndabinginze kugira mu besiriye. Urumva? Shashiri maze wabaye neza cyane urabona ukuntu abaye mwiza.